Maiyafuaindóre sairgán hamolla mari faribá. Hoán hamolla de? Hoán hamolla? Hoán? Onottú azi diya foribó, waz tu lamiba, nai aziri loiyum. Hoán hamolla? Ere háli maribá de ekkán hotá asé. Maribár cómot maiyafuaré no fáçe fán mara foribó, no fúle fán mara foribó, dukó fafán, no fáçe fán, no fúle fán, engorí mara foribó. Yá bade maincé mari no zane aram óiya. Iín ki? Allah bile ene marim niki, ehón mari. Thona uggúa mari maiyafuar matá mai baggula uggúa duri gele etor. Éilla gorí maiyafuaindóre mari faribá né? Mató na ze. Ar zone ekkú suare dat uggúa zari félaiye. Etolla maiyafuaindóre dat zore fán, baggula uçé fán, no buzó bála ze lou nele fán, fáçe fán, fúle fán, mari faribá né? Rosule formade, ó mor ummot ókkol, tuáñra tuáñrar bibi ólore gulam mare fán no maribá. Añárar decót gulam hoilé goru sól mare fán no maribá. Ki sól mare fán no maribá? Ek nombor or maze maiyafuare mari faribá nomaz no foille. Ki no foille ze? Nomaz mani foroz nomaz. Ki nomaz ze? Aijja lóti honó musolmanor maiyafuaye cúamir ejazot sára nofol nomaz fori no faribó. Maiyafuainde nofol nomaz foitte hár ejazot laibo? Mató na ze? Cúamir ejazot laibo. Ek. Hóde ekkán hoó, hóde ya Rosulullah, añí ruza táile añár ruza báñgi di féla de cúami ai. Hé, hóde Rosul alaihissalam hóde né, hóde ya Rosulullah, kiyá báñgi kiyá dós? Hóde ya Rosulullah, añár bouwore añáttu raitta gorí dim bade dine tó ekká kúci aci goittó mone hoó. Raitta añáttu kúci aci goittó mone hoó. Íba din bór ruza táile añí gorí farim né? Etolla ruza báñgi di deri. Rosul alaihissalam hóde aijja lóti honó musolmanor maiyafuaye cúamir ejazot sára nofol ruza rakí no faribó. Thík na? Aijja zaiya hoiyóm de huzure wazot hoiyé de, tuáñrare nomaz no foille maitto hoiyé de, walla billa ya. Nomaz no foille? Oná no fúnor walla, nomaz no foille? Ei za bouwe hóde thík asé, añáre nomaz no foille mariba, one? Hóde, tuñí foijjó né? No buzó walla, tuñí foijjó né nomaz, hoile bazi ki gune? Mató na ze? Bazi ki gune? Añí fori né nomaz? Fori né? Mató na ze, fori né? No fori. Añár fozoror nomaz gúmot giyói. Zuhuror nomaz sokka gelat giyói. Asóror nomaz bol gelat giyói. Mooror nomaz gaa dúwat giyói. Ecáror nomaz ne thanat giyói. Ki thanat giyói? Iín hoicca fuaindór fañs ottó hoilam de. Thík na? Mató na ze? One? Yát tuáñr ekká bura mikká asé de, un. Hotá no buzó walla ze. Ítara fozoror nomaz koçé? Azan dibar agottú lóti uçí. Adúya mukor maze abul biri dórai. Yar góror maze añáttu futuni ma asé né, yar eçé kemp fourot asé né? Nam, góror maze añáttu futuni ma tara nai? Saba nai? Ítara ya háiz óiye né? No. Nefas óiye né? No. Biyaram óiye né? No. Górot gom asé. Huzur aijja waz goijjé de, tuáñra gom táile añára loi zorurot fura goittó óiye, gosái. Hé, hoilé ya, aijja raitta zaiyóre hoilé ya goríba né? Iín ki hoó de, tuáñra etta hottú mod hái aiccó no hono? Hé? Gúm zai bela, iín dhoóñr óile gom ói zaibo. Maiyafua háiz ó no, nefas ó no, biyaram ó no, ere maiyafua zodi cúamir loi zorurot fura no goré, éilla maiyafua ibare cúamiye mari mari zorurot fura gorí faribó.